ngasi poinu gi tare ni pan ba tang kun ga tare tha tara ma thoi lising ni kun ga manga ing saw senmit asi oiba rasifal miyam da paudam jari ahan boy ne mes rasifal loksing phudok pa khara war ba so amade ayet pa khara sela ba su ning badi thungani aphaba mingset phangani thauram sindok pa haigani aisa pakhang yoina ning jaba thungani thoni polam leihigo bris rasifal angan badadi anu thabak pang da ba phai tangai phadrabadi na thak thongbagi pawtak lau thenglapna mi paiba kokse tuna thau pangba yarani leisa pakhang yoina ningba khajik thungani thoni polam leihigo mithun rasig phal parki loksing chawna mi kok thongba pamlabadi ninghan nadana manglom da sangsilu nasana nai loina ba kanagani khutti chawkhinu leisa pakhang yoina nungsibna chali thoni polam lei angouba sangom karkara sigful nungthin pung ahum phawba phaba khongsa legani hakchang nungai jagani thajadana naknabanadi hunduna ngangbi gani waphangna ba yaurunu leisa pakhang yoina ningwa pa sagani thoni polam leya sangba kismis singara sigful ningjaba thungani aphaba thabak singdi panthadana panghauba phagani hanagum apha pungi thabak tadi yaurunu hantababu su hanthana khanganu leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam leinapu kismis kanyara siful angama thona singtha ba yaba yana sanbigani nasak naran ngasisu sakhot hanba ngamjagani ninga nadabana phaba thabak kanbagi nuai gani leisa pakhang yoina mari hena phakani thoni polam lei angauba tulara sigphal isagita khalausi aina ngamda yade khanganu khongpham ama ani handokpa mai thiba nate lan manghandabasi tungi mai pakpani leisa pakhang yoina puksen chawtho thoni polam leisini angangba brisirasigi phal nungthin pungahum phawba chawna kanagadaba khongsa lei wanom thonom kanagani waphangnaba yenabadi matang isa sakhiroi leisa pakhang yoina asa chawgani thoni polam lei asangba higo dhanu rasigi phal leijaba loksing phudok pa waba amadi khut chawa matang chadrabasu thajadaba maramdagi kanabadi soidana phangani yengnaba laksingani thajau leisa pakhang yoina mari hanagum phai thoni polam lei anghoba makara sigi phal puning nungaiba imung manung wa tanabani hena chawkhatpa namini nasana nagi yai phaba amadi pangningba thabak pangbagi harau jagani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei angangba kumbara sigi phal nakha thabana na thak thongmada lana pauthok piba amadi poram sinba haiba watpa namini thona phudokpana thabakti pangani leisa pakhang yoina khajik nungai gani thoni polam lei asangba kismis iroi loiboina minrasigi phal nasana nagi mateng lobana nungthin pung ahum phawba thoina kana jagani asumana khulai oina su changsin ba yagani yenabadi yaurunu leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leihigo thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana katpiu mahi phangjagani matang asida loijare mayam da pijaba ngasi oiba rasifal puno pu amukana khurumjari